จะออก It's recording now โอเคเวลาจะออกก็ลงประเทศหรือยังอย่างจะสตาร์ทเนี่ยจะสตาร์ทตรงนี้เราปิดหรอปิดฟ้าผู้ใหญ่มีการควบคุมให้มีขอบเขตความอยากไม่มีขอบเขตเป็นความอยากที่มีอันตรายถ้าอยู่ในขอบอยู่ในกรอบมันก็พลอยเป็นเครื่องสกัดกั้นไม่ให้เกิดอันตรายได้ถึงว่าดูสภาพความเป็นอยู่แต่ก็มันก็มีส่วนมีโทษ ทุกอย่างมีคุณก็มีโทษงั้นก็อาหารนี่แหละอาหารเราก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้ามันเกินสัดส่วนมันเกินประมาณมันก็มีส่วนมีโทษได้ ทั้งที่เป็นของมีคุณการพัฒนาภายนอกพัฒนาวัตถุก็เพื่อให้เราได้วัตถุที่เราพัฒนามาบริโภคแต่วัตถุที่เรานำมาพัฒนาก็มาจากธรรมชาติที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรแต่ต่อไปไม่รู้จะมีความรู้สึกเพียงพอหรือเปล่าสิ่งที่มันมีความรู้สึกที่ทำให้คงจะไม่ถึงกับขาดแคลนถ้าพัฒนาประเภทพลังแสงแดดนี่ก็จะได้เพราะพลังแสงแดดนั้นมันไม่มีลักษณะเปลี่ยนแปลงเร็วมากเหมือนอย่างอื่น อย่างอื่นมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเหมือนเมืองไทยในส่วนที่เป็นทรัพยากรภูเขาก็หมดไปแล้วก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ป่าไม้ก็เหมือนกันก็หมดไปแต่ว่าป่าไม้นั้นถ้ามีความรู้สึกในการที่จะฟื้นมันก็พอฟื้นได้ถือว่าเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ชีวิตนั้นดำเนินอยู่ได้ก็อาศัยการปรับปรุงการพัฒนาแต่ทุกวันนี้ก็ด้านวัตถุนั้นก็คงจะให้ความสุขถึงที่สุดไม่ได้ด้านวัตถุมีส่วนจำกัดแต่ทางด้านจิตใจนี่ก็น่าจะพัฒนากันบ้างเหมือนกัน แต่การพัฒนาจิตใจนั้นก็ต้องเข้าใจของหลักที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วเข้าใจนี่ก็พอที่จะพัฒนาเขาได้ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีส่วนเป็นประโยชน์และมีส่วนเป็นโทษถ้าเรามาดูในส่วนพลังงานที่ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
ในด้านวัตถุก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นพลังงานจากไฟกระแสไฟก็ดีไฟระบบที่เราอาศัย วัตถุตามธรรมชาติก็ดีล้วนแล้วแต่ให้คุณให้ประโยชน์แต่โทษก็มหันต์ไม่น้อยกว่าคุณเหมือนกันมากที่เป็นอันตรายความวิบัติฉิบหายก็ได้แต่ถ้าเรารู้จักว่าไฟมันมีทั้งคุณทั้งโทษเราจะใช้มันอย่างไรเราจะเกี่ยวข้องมันอย่างไรมันจึงจะไม่ให้เกิดโทษพระพุทธเจ้าก็เอาเรื่องนี้แหละ มาเป็นเหตุให้พระองค์ต้องคิดท่านก็ไม่ได้ว่าเรื่องภายนอกแต่ท่านกล่าวถึงเรื่องภายในท่านเตือนผู้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเสมอว่าภายในอย่านำออกภายนอกอย่านำเข้าวันนี้เราก็คงพอรู้จักวัตถุภายนอกก็พอรู้จักแต่อากัปกิริยาที่มันเป็นส่วนหนึ่งของอันตรายที่ท่านเรียกว่าราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอันนี้ท่านแสดงแก่ พวกฤาษีบูชาภัยในสมัยนั้นชอบบูชายันด้วยการก่อเฟืองก่อไฟนั่นก็มาเปรียบเทียบถึงอากัปกิริยาที่มันเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นอันตรายไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะสภาพของความรู้สึกเหล่านี้เราก็หักห้ามมันไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีพิธีป้องกันเหมือนเราใช้ไฟในเตาฮีตเตอร์เรานี่ก็มีแนวควบคุมให้อยู่ในสภาพไม่ให้ลุกลามไปที่อื่นให้อยู่ในสภาพที่มีการควบคุมมันก็ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรอันนี้ก็เหมือนกันท่านจึงให้เรามีส่วนปฏิบัติคำว่าปฏิบัตินี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยมันก็มีทั้งส่วนดีและส่วนชั่วที่จะมาในรูปแบบทางหลายที่จะต้องเข้ามาทางระบบของการรับของเราบางครั้งท่านก็ให้วิธีการแบบง่ายๆถ้ามันเกิดไฟประเภทนี้เกิดขึ้นท่านก็ให้มีส่วนของการเสียสละท่านเรียกว่าทานามัยกิริยาของการแสดงออกถึงการเสียสละอย่างความเจ็บใจภาษาหนึ่งที่เราเรียกว่าความคับแค้นใจอันเกิดขึ้นจากสภาพโลกธรรมถ้าเรามีทานามัยมันก็พอบรรเทาได้
นี่ที่ท่านเรียกว่าอภัยทานเหมือนเราอยู่กับเด็ก อยู่กับคนที่ยังไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบมักจะทำอะไรแบบตามอารมณ์พอใจก็แสดงออกในทางให้เรานิยมชมชอบถ้าไม่พอใจก็แสดงออกในทางให้เราเกิดความหดหู่อันนี้ก็มันก็เป็นส่วนที่เราจะต้องทำเหมือนเรานำวัตถุจากธรรมชาติมาดัดแปลงเป็นเครื่องเอื้ออำนวยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะสมบูรณ์มาโดยกำเนิดล้วนแล้วแต่มันยังอยู่ในสภาพที่จะต้องแก้ไขเช่นไม้ที่มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอาจจะเอามาทำบ้านมาแปรรูปทำเป็นที่ให้ความสุขอันเกิดขึ้นจากกันแดดกันฝนมันก็ยังมีการดัดแปลงยังมีการปรับปรุงหรือภาษาหนึ่งก็เรียกว่าเหมือนกับถูกทรมานอันนี้ก็คิดดูในแง่ ของผู้มีหลักของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนจำต้องไข้ควรภาษาท่านเรียกว่ามีธรรมาวิจยะเป็นส่วนหนึ่งของ สูตรที่ถือว่าเป็นสูตรที่มีความสมบูรณ์เรียกว่าโพชฌงค์โพชฌงค์7โพชฌงค์ก็เป็นส่วนของการให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ธรรมวิจยะธรรมวิจัยธรรมวิจารณ์นี่แหละเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์นักผสมเคมีเอาส่วนต่างๆมาผสมแล้วมันจะออกมาในรูปแบบต่างๆแม้แต่อาหารของเราก็เหมือนกันนี่แหละอาหารถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเราจะต้องมีการบริโภคไม่ใช่ว่าอาหารชนิดวัตถุชนิดเดียวมีวัตถุที่มีส่วนประกอบอยู่หลายอย่าง ที่เราถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งของการดำรงอยู่ของรูปขันธ์อย่างส่วนที่เป็นที่เขาเรียกกันในหลักของสาธารณสุขเรียกว่าอาหาร5 กลุ่มทำนองนั้นจะเป็นพวกสารคาร์โบไฮเดรตประเภทโปรตีนไขมันไอโอดีนเกลือแร่ก็เป็นส่วนประกอบของอาหารทั้งนั้นอันนี้การปรับปรุงก็เหมือนกัน เราปฏิบัติก็ต้องสร้างความรู้สึกของเราทำอะไรให้เหมือนกับผู้มีความรู้สึกรู้จักยับยั้งชั่งใจไม่ทำอะไรแบบตามใจตามอารมณ์ถ้าทำใจตามใจตามอารมณ์มันมักบกพร่องและก็ผิดพลาดเกิดความรู้สึกได้รับภัยพินาศได้ง่ายๆเหมือนกับคนขับรถประมาท ถ้ามีความมึนคนเมาแล้วประมาทไปขับมีโอกาสเกิดความรู้สึกพังพินาศได้ อ
ภาษาที่ทำให้เกิดความประมาทและเกิดความวิบัติก็มักใช้กันในเมืองไทยด้วยก็บอกว่าถ้าได้ทำตามใจคือไทยแท้เขาว่านะอันนั้นมันเสียหายเพราะใจของเราไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นไม่ใช่ว่ามันจะมีส่วนให้มีคุณตลอดบางครั้งมันก็มีส่วนมีโทษอยู่ด้วยคล้ายๆกับอาหารเรานี่แหละมีรสขมรสหวานขมบางทีมันก็เป็นยาพิษขมบางอย่างมันก็เป็นยารักษาโรคหวานบางอย่างก็เป็นลมหวานบางอย่างก็ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นโทษท้องร่วงทำนองนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูฉะนั้นอำนาจของที่จะทำให้เกิดโทษเกิดภัยเราก็ต้องเกี่ยวข้องอย่างผู้มีสติปัญญารอบคอบเฉลียวฉลาดถึงจะมีอกุศลอารมณ์ในทางมีโทษมีอันตรายก็ต้องรู้จักทำใจแม้กระทั่งในฝ่ายผู้บริหารก็เหมือนกันผู้บริหารสังคมทุกคนก็คงเป็นผู้บริหารอย่างน้อยก็บริหารสังคมในภายในบางสังคมจำกัดที่เราเรียกว่าสังคมมูลฐานถ้ามีหลักในลักษณะที่เป็นการข่มจิตข่มใจนั้นมันจะได้รู้เห็นว่าอะไรควรอะไรไม่ควรภาษาทางสังคมทางโน้นเขาบอกว่าดูน้ำก็พอรู้จักใจปลาการเวลาก็รู้จักใจตนถ้าการเวลานั้นพอเวลามีอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราก็อยู่เฉยๆเสียมีธรรมะมีการข่มอย่างน้อยก็มีอะไรทับมันไว้เหมือนกับเราเอาหินทับหญ้าเนี่ยหญ้ามันก็งอกไม่ได้มันก็เกิดไม่ได้แต่ถ้าการเวลามันผ่านไปหญ้ามันก้อนหินมันเคลื่อนหญ้ามันก็งอกขึ้นมาเหมือนเดิมอันนี้ก็ให้เราดูอย่างนั้นธรรมะควรที่จะมีประจำไว้เพราะเราอยู่ในสภาพที่ต้องมีการเสียดสีการอยู่ร่วมกับสังคมเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ได้เพราะมันเป็นที่จะต้องอยู่กับสังคมอยู่ตลอดสังคมภายนอกเราก็พอมองเห็นได้แต่สังคมภายในสังคมที่จะต้องใช้สังคมที่จะต้องถือเป็นหลักของการดำเนินเรามีตาก็ต้องใช้ตามีหูก็ต้องใช้หูมีจมูกก็ต้องใช้จมูกมีลิ้นก็ต้องใช้ลิ้นอารมณ์ร้อนอารมณ์หนาวมันก็เกิดที่นี่มันเกิดที่เราเกี่ยวข้องกับสังคมแต่ก็เราก็ถือว่ามันเป็นสื่อให้เรามีส่วนได้เรียนรู้ถ้าเราเรียนรู้จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นธรรมชาติบ่งบอกให้เราทำหน้าที่อย่างรอบคอบรอบรู้ ถ้าเราทำหน้าที่ของเราอย่างรอบคอบรอบรู้ทุกอย่างมันก็ไม่มีอันตรายการพัฒนาต่างๆก็ไม่ใช่การทำลายและก็ไม่ต้องวิตกกังวลว่ามันจะวิบัติมันจะหมดเพราะเรามีการวางหลัก
ในการเกี่ยวข้องอย่างรอบคอบพระพุทธเจ้าก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีท่านจึงทำหน้าที่อย่างไรอย่างรอบคอบถึงแม้ว่ากิจส่วนตัวของท่านจะหมดไปแล้วในส่วนของสิ่งที่จะทำให้เกิดความขุ่นเคืองสิ่งที่จะทำให้เกิดความเศร้าหมองทำไมจึงหมดความขุ่นเคืองทำไมจึงหมดความเศร้าหมองเพราะท่านเห็นสิ่งเหล่านั้นว่ามันเหมือนขยะทุกคนก็เข้าใจถ้าเห็นเป็นขยะไม่มีใครว่ามันน่าปรารถนาไม่เห็นใครว่ามันเป็นที่สิ่งที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้ก็คล้ายๆกันท่านเห็นเป็นขยะแล้วท่านจึงไม่มีความรู้สึกลุ่มหลงจนเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกมีอารมณ์ที่เศร้าหมองเกี่ยวข้องกับสังคมของท่านก็ไม่ใช่เกี่ยวข้องเพราะอำนาจของความอยากมีอยากเป็นแต่เกี่ยวข้องในลักษณะฐานะว่าเป็นญาติกันญาติในทางที่มันเป็นกฎของความจริงของธรรมชาติญาติของความเกิดก็เหมือนกันเกิดมาเราทุกคนก็มีลักษณะเหมือนกันเกิดมาแล้วทำหน้าที่การเวลาผ่านไปสภาพของความเปลี่ยนแปลงก็มีอยู่ตลอดเลยกลายเป็นสภาพที่เรียกว่าคำค่าทรุดโทรมภาษาบ้านเราก็เรียกว่าแก่ถ้ามีแก่แล้วทุกอย่างมันจะแสดงออกถึงความรู้สึกต่างๆในลักษณะที่มันจะต้องพังทลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆก่อนที่มันจะหักมันจะมีเสียงดังลั่นอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นความเจ็บปวดต่างๆมันก็มีเป็นธรรมดาเป็นส่วนของสภาวะของรูปขันธ์ร่างสังขารท่านก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นส่วนที่เป็นโทษเป็นอันตรายมันเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันจะหมดสภาพท่านก็มองอย่างนี้ว่าเป็นญาติกันในที่สุดก็เห็นกันอยู่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปสู่สภาพเดิมรูปขันธ์ร่างสังขารอันประกอบไปด้วยอาการของธาตุต่างๆก็กลายไปสู่สภาพเดิมไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้และไม่มีอะไรถือว่าเป็นของเราก็มองกันอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่อย่างรู้จักเบื้องต้นเป็นอย่างไรท่ามกลางเป็นอย่างไรที่สุดเป็นอย่างไรว่ายุคนั้นก็ดียุคนี้ก็ดีสมัยนี้สมัยโน้นก็ดีมันก็คล้ายๆกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นักจะแตกต่างกันบ้างก็เรื่องบางอย่างแต่ก็อยู่ในสภาพที่ตกอยู่ในสามัญญะเหมือนกันอันนี้ก็ให้เราได้คิดดูพิจารณาดูสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อความสะดวกครั้งแรกก็มองเห็นเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยเหมือนกับสื่อต่างๆที่เราใช้ในสังคมของเราบอกว่ามันตัดค่าใช้จ่ายมันตัดค่าเวลาแต่มันบางทีมันก็มาทางเป็นโทษจนเป็นเหตุให้กุลบุตรลูกหลานของเราลุ่มหลงนำไปใช้ในทางที่ผิดจนเป็นเหตุให้มีความขัดแย้งในสังคมขึ้นแล้วก็ลืมตนลืมตัวด้วยความลืมตนลืมตัวก็เลยไม่รับผิดชอบอะไรก็เลยกลายเป็นการเป็นอยู่แบบประมาทโทษภัยมันก็เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นการดำเนินชีวิต
เราก็ต้องมีการดำเนินชีวิตแบบมีสติปัญญาLuang Por began by asking where you'd come from today, and hearing that you're an hour and 15 minutes away, he just said that this day and age is a day and age, or an age of change. There's a lot of technological, material change going on in the world, and one of the results of this is that we can travel more conveniently these days, whether we're coming from our homes to a monastery or travelling between countries. Say nowadays it's only a 8.5 hour flight to fly from Bangkok to Melbourne. In the old days, if you wanted to travel from Thailand to Australia, it would take maybe at least a month in a ship. Or if you wanted to travel to Europe, the UK, it might take 3 months. So there's a lot of change going on in the world, and some of it is good, but it also has maybe some danger hidden in it, or side effects that can be harmful. All the change, the development that is coming into the world, that comes up in the world, it arises from desire, people's desire. If people didn't have any desires, there'd be no motivation at all to develop or progress in the world, to change the world. But we also have to see and learn that desire can have its harmful side, its disadvantages. So as Buddhist practitioners, we have to be circumspect and careful and learn how to put limits on desire. All forms of, say, material improvement in the world, they bring all kinds of benefits, but we have to remember they can have negative effects as well. Or on a more individual level, you could say just something like food. We have to go out to get food, to eat food in this world, in our lives. You could say food is very helpful, useful for our bodies to grow, to be healthy and strong. But something simple like food can also have its harmful side. If we use the wrong food, or if we eat too much food, it can give us trouble, problems. Or on a larger scale, the development of the world, the material world, the use of all the natural resources in the world. These need to be regulated and used wisely, because resources, all the different resources we depend on, they can gradually run out. When they run out, people tend to start to struggle and fight over them. For someone with wisdom, they might be able to find alternative methods. Say, in the case of natural resources, when they run out, might be able to use their wisdom to develop something like solar energy as an alternative to the other kind of fuels we use. Solar energy doesn't change much because it's always there, the sun is there, and it doesn't really get used up because every day the sunshine comes back. That's different from some of the other natural resources which do gradually get used up. Like in Thailand, you can see nowadays the results of all the quarrying for different kinds of rock and minerals. And in some areas a whole mountain has disappeared because they just kept cutting and quarrying into it. Or much of the forest has been cut down. The forest is gone, the trees have gone, they've been all used up. Forests can be regenerated with care, but it's difficult. So our life as human beings, it involves development, adjusting the world around us and our place in the world. We have to constantly be adjusting. But we have to learn how to do this well, develop and adjust in a good way, and remember that ultimately material things can never give us permanent happiness.
So this is why we come to develop our minds on the internal level, because that's where we can experience internal happiness. And this is just as much a part of nature as the external material world. In all aspects of nature, there's always benefit and harm close together. In our daily life, we use energy sources like, say, electricity, and this, now you could say, is something very necessary for us and has many uses. But even electricity can be used in the wrong way. It can cause all kinds of danger and destruction if we're not careful. So we have to learn and understand how to use it to avoid those dangerous effects and those harmful effects. The Buddha taught us to practice to understand our minds, so that we can learn to use our minds without harm, without danger. There's a famous old saying that the Buddha said, never take the fire from inside your house out of your house, or bring fires from outside your house into your house. And this is a simile referring to our minds. The Buddha advised us not to display our internal fires, meaning our kilesa, greed, anger, delusion, not to display them outwardly, not to take them out of our house, as it were. In those days, ascetics might worship fire, so the Buddha would give teachings where he compared these internal defilements of greed, anger and delusion to like a fire in their effects, how they affect our minds. They heat the mind up, burn and destroy the goodness of the mind. So he said we must learn how to protect ourselves from this fire, from this danger. Just like the wood heater in this room, it needs to be enclosed to stop the fire inside from becoming dangerous and spreading around the house. So practice is about how to learn to deal with these things. It involves doing good, but it also involves learning how to deal with that which is bad or the unwholesome in a skillful way, in the right way. The Buddha said when these internal fires do begin to come up, the greed, the anger, delusion come up, we have to begin with the practice of giving up, letting go and self-sacrifice, or in the first stages of practice we call dana. This is the very beginning of our practice, generosity and giving up. Anger and hatred arises from the worldly dhammas, loka dhammas, when we are affected by criticism, loss and so on. And a very good antidote to this is the offering of dana, not just material dana, but what we call abhaya dana, the giving of forgiveness and the giving of a sense of safety to others. They feel at ease. When we live with children, say, who don't yet know how to live in the world skillfully, and they're always displaying their moods of excitement, anger, sadness and so on, we can reflect, they don't know any better. And it's easy to let go, to forgive them, because we know they're just kids. So we might have to try to do that more determinedly with adults. We have to learn how to deal with things, to adapt and develop our minds. We have to learn how to train our minds. It's just like using wood from the forest. If you want to use wood to build a house or make furniture, you can't just take raw wood from a tree. You have to cut it, shape it, turn it, sand it, do many things to it before it's usable. And our minds need to be worked and trained in that way. We have to know how to go against the grain of our tendencies and our habits to really work with our minds, train them like you have to work with wood. The way we do this is by using what we call Dhamma Vichaya, which means the ability to wisely investigate truth. This is one of the 7 factors of enlightenment, the Bojjhanga, and it performs the duty of actually changing our mind. This is what leads on to realization.
Dhamma involves reflecting on truth, investigating truth, just like a scientist studies the truth of different things in the world to find out what they're composed of, to find out what chemical compounds and elements make up a certain substance. This is the way we investigate our minds. The scientists might say study food, and they analyze food and divide it into different groups of the contents of food, say like this: protein, fat, trace elements, and so on, vitamins and so on. We know that through investigation. The scientist knows that through investigating food. So in our practice we learn to investigate ourselves, our minds, and we learn how to restrain our moods and our thoughts and emotions so that we don't run into trouble. Just like the driver of a car needs to have a brake, a restraint force to avoid danger and obstacles, or say running into other drivers, maybe drunken drivers on the road or so on. We cannot just follow our own impulses, reactions and moods all the time, because some of them bring us to harm, bring us to suffering. Or again, like food, some food is bitter, some is sour, some is savoury, some is sweet. We get to know food, we get to know how to use it wisely through investigating it, becoming experienced with it, and then we can use it without bringing us harm. In our minds we have to know how to distinguish between wholesome and unwholesome moods and thoughts. And the unwholesome moods, we have to learn how to give them up, not to act on them, to let them condition our speech or our actions. Someone in society who can control their mind in this way, they know that which is right and that which is wrong, what is appropriate and what is inappropriate. Just as the old saying says, through water we know fish, or through time we get to know ourselves. Like in the short term, some people are able to restrain and control their minds. Like you see in society, perhaps people in positions of responsibility, they learn how to be restrained in public on the surface. But this is a bit like a rock. When you put a rock on grass, it can squash the grass down and the grass seems to stop growing. But when you lift the rock off the grass will spring up again and come up just as it was before. This is how, where one is just doing it on a superficial level, restraining the mind, it does some good, but it's still just short term, and the root causes of our suffering are still there, the greed, hatred and delusion. So we have to practice in the long term to root out these things. We have to learn how to contemplate, how to let go through wisdom. We have to know how to use this mind, how to use our mind when we are using our eyes to have mindfulness and wisdom, when we use our ears to have mindfulness and wisdom. We have to learn how to understand how our emotions, our reactions arise with every sense contact that we have. If we study this, then we understand nature with wisdom and mindfulness. We become very circumspect. We know how to develop ourselves in the world in the right way, the correct way, without danger. If we use this circumspection and carefulness, this is how we can develop ourselves. And one who has developed themselves like this, they know how to perform their duty in society in the most full way, the most complete way, but without any anger or blemish to their minds. This is because they understand what are mental defilements, and they understand their true nature. They know that they're just really things to be discarded like rubbish. They don't get deluded by greed, hatred, delusion. They don't suffer with it, and they know how to relate to other people in the correct way because they're not acting in a defiled way. So they start to treat people as relatives, friends, and use metta, kindness and compassion. They don't act out of greed or selfish motives.
One who practices like this, they see the common humanity in all people. They see the impermanent nature of the world, and they're not deluded by that. They know that all of us are subject to old age, sickness and death. They see that this is just the normal way of conditioned things. Trees grow up and eventually they start to die and then they fall over. People grow up and then they start to get aches and pains and get ill. One with this understanding, they see all this as just normal, the true way of things. It's just the truth teaching us when we get an ache and pain. Somebody who knows how to practice like this, they just see this as a teaching, a reminder that all things go to cessation and ending. This body, this mind and all of the world, they come from nature and the elements and they return to that. Nothing belongs to us. One who sees this truth completely from the beginning right through to the end, then they'll see the universal characteristics of existence, the impermanent, unsatisfactory and selfless nature of all things. They see the world in its true light. They know that material things, the material side of this world, is impermanent. They might get some convenience and comfort from the material things, but they know that that's actually a source of attachment. They see the danger there. They see that this can lead people to forget themselves and become heedless and get caught into suffering. So we need to be one who knows how to use this mind, to use mindfulness and wisdom to contemplate these truths. That's enough for today. The machine's just started again. Do we expect to finish the Sala? Or it's going to be about 6 months. Yeah. Depends on the weather. If there's not too much rain, it will be quicker.